Dobrodošli u svet borenja. Profesionalna Mixed Martial Arts oprema, ekstra kvalitet, fenomenalan dizajn i najbolje cene. Victory Fight Wear. Veliki pozdrav ljubiteljima najatraktivnijeg borilačkog sporta današnjice. Pratimo Tesla Challenger, pravu novinu u svetu Mixed Martial Artsa, poluprofesionalne borbe. Tesla Fighting Championship naravno predstavlja sada možda i najpoznatiji brend u regionu u svetu Mixed Martial Artsa. Međutim, Tesla Challenger je nešto što pruža veliku šansu mladim, neafirmisanim momcima koji su željni dokazivanja, slave i naravno koji će činiti budućnost Mixed Martial Artsa u Srbiji i regionu. Večeras u kadru možete vidjeti oficijalnog sudiju Dušan Đakić, naš dobro poznati borac, neki kažu i najbolji u kategoriji do 77 kg. A sada je došao i trenutak da prvi takmičari večeras krenu ka heksagonu. Vukoje Stešević dolazi nam iz dobro poznatog Sekutor MMA tima, kao i većina boraca koji dolaze upravo iz ove grupacije. Ima sjajnu parternu tehniku, imao je zapaženija internacionalna dostignuća u svetu parternih veština. Treće mjesto zauzeo je na FILA senior šampionatu koji se odigralo u Briselu, Belgiji, u kategoriji do 66 kg. Sa kimonom iza njega Aleksandar Milićević, njegov trener, ali i borac koji se prvi put oprobao upravo u Tesla Fighting Championshipu i dokazao nam da borci Sekutora ne vladaju isključivo parternim, već da posjeduju i sjajne udaračke sposobnosti. A upravo je dobar stand-up ono što je neophodno protiv Emira Hadžimujevića, kao što možete i da pretpostavite. Borac koji ima tako dobar K1 pedigre oslanjaće se pre svega na svoje udaračke sposobnosti. Sa druge strane, Vukoje Stešević tražit će svoju šansu u parteru i to je ono što i najviše volimo da gledamo. Veliki sukob stilova će se desiti večeras, tu je Jovan Milićević, glavni trener u Sekutor MMA akademiji. Velika zanimljivost kada je u pitanju sportska karijera Vukoje Steševića jeste i pobjeda 2009. godine u njegovom prvom amaterskom meču, ni manje ni više nego protiv Vase Bakočevića, trenutno jednog od najboljih profesionalnih boraca. Vidjet ćemo šta će se desiti kada bude Vukoje potpuno prešao u profesionalne vode, da li će Vaso tražiti svoju osvetu. Publika će verovatno biti na strani domaćih takmičara. Vukoje dolazi iz Beograda. Njegov protivnik biće Emir Hadžimujević iz kluba Pitbull Team Novi Pazar. Kao što ste mogli čuti od oficijalnog spikera, Emir Hadžimujević bori se za Pitbull Team iz Novog Pazara i kažemo bazično dolazi iz K1 sporta, odnosno kickboksa. Nije teško pretpostaviti da su njegov oslonac ručne nože tehnike, a ono što naročito klasi Emira Hadžimujevića su sjajni kikovi. Toga će morati naročito da se pripazi Stešević. Također s druge strane, ono što bi mogla biti mana Emira u borbi protiv tako dobrog parteraša kakav je Vukoje Stešević je upravo nedovoljno poznavanje parternih veština. Imali smo priliku do sada da vidimo dosta puta K1 i kickbox borce koji su poprilično samouvereno ušli u kavez, a onda su shvatili da svoje Mixed Martial Arts veštine moraju mnogo da nadograde ukoliko žele da ostvare zapaženije rezultate. Dame i gospodo, u crvenom uglu dolazi jednog od najboljih klubova u Srbiji, Sekutor Team. Težak je 70 kg i veoma iskusan u amaterskim mečevima. Ovo je njegov semi-pro debi i očekujemo da u bližoj budućnosti da će imati veoma dobru profesionalnu karijeru. Član je Combat Grappling reprezentacije Srbije. Dame i gospodo, Stešević Vukoje. Combat Grappling je nešto što je u posljednjih par godina počelo polako da živi u Srbiji, a kao što ste mogli čuti, Vukoje je član reprezentacije. Očekujemo dobar kickbox, dobar stand-up, očekujemo veliku agresivnost. Emir Hadžimujević. Emir Hadžimujević pokušat će da iskoristi svoju superiornost kada su udaračke tehnike u pitanju. I vreme je da krene prva borba večeras. Vukoje Stešević protiv Emira Hadžimujevića.
crveno-crni šorc pripada Vukoju, a sjajni head kick upravo je pokušao da plasira Emir Hadžimujević. Srećom, uspio je to da blokira Stešević. Kod Emira možete vidjeti klasičan K1 gard. Tražit će svakako svoju priliku da iznenadi Vukoju Steševića. Morat će da pripazi naravno i na distancu, jer će Vukoje pokušavati na sve moguće načine da borbu preseli u parter. Verovatno će se oprobati u stand-upu, ali svestan je i on da je iskustvo Emira Hadžimujevića. Au, sjajan sada head kick. Bilo je to jako brzo izvedeno. Srećom po Vukoju. Sada pokušaju leteće kolena, dosta agresivno, kao što su najavili. Emir Hadžimujević pokušao je da iznenadi Vukoju Steševića u stand-upu, međutim, sada se dešava upravo ono što najmanje želi. Uhvatio je dosta čvrst gard, pokušao da drži što bliže sebi Vukoju, međutim, sada će se naći u velikim problemima s obzirom da je runda praktično tek počela, dovoljno ima vremena Vukoje da nam pokaže zašto je član Combat Grappling reprezentacije, zašto je osvajao sjajna mesta na grappling i BJJ turnirima. Imao je sjajan pokušaj head kicka, kažem. Prvi head kick uspio je da blokira Stešević, drugi head kick je prošao, kako se meni učinilo, dosta je to brzo i snažno bilo izvedeno, međutim da je bio malo niže, pogodio bi pravo centar za ravnotežu i bilo bi tu svašta. Sada je prvi pogodak, prešao je u side kontrolu Vukoje Stešević. Problemi sada za Emira su i pribijenost uz kavez, pokušat će verovatno da se zarotira ukoliko je malo obučeniji u parteru, upravo to sada i čini. Emir gleda da svoju glavu i torzo odvoji od kaveza. S druge strane, Stešević strpljivo radi na izgradnji svoje pozicije. Vjerojatno će pokušati u nekom trenutku i da pređe u full mount poziciju. Sada iz nekog razloga Dušan Đakić prekida borbu. Vjerojatno je došlo do provokacije od strane trenera ili nekoga iz ugla, kako mi se sada čini, Emira Hadžimujevića. Ono na što su organizatori Tesla Fighting Championshipa i Challenger insistirali, to je da sudije moraju biti potpuno nezavisne u svom poslu, dakle, nikakvih uticaja ne sme da bude. Stoga, verujem da će podržati Đakića u bilo kojoj njegovoj nameri, ako treba i da se isključi trener iz ugla Emira Hadžimujevića. Nastavlja se borba, vraćamo se iz naravno side pozicije u kojoj su i bili borci pre prekida. I kao što sam i rekao, Vukoje Stešević pokušava pređe full mount usputno trenutak, međutim, usled odbrane ostavio mu je nebranjena leđa Emir Hadžimujević i sada će pokušati rear naked choke. Vukoje Stešević sada nam pokazuje svu svoje grappling iskustvo, pokušava da ubaci ruke ispod brade, međutim, dobro se mora priznati, ipak brani. Emir Hadžimujević sada se nažalost našao u full mount poziciji, vidjet ćemo da li će krenuti sa ground and poundom. Vukoje, ne, on i dalje pokušava da ide na neko gušenje, sada na trenutak i pokušaj armbara, međutim ništa od toga. Sjajan je Emir Hadžimujević, naprosto za nekoga ko nema naročito parterno iskustvo, odlično se odbranio. Sada i napada par dobrih udaraca. Repriza od pre nekih minut i po. Doduše sada Emir pokušava i giljotinu, nije bilo dovoljno vremena za njega i teško da bi mogao bilo što da izvede s obzirom da nije imao dovoljno prostora da se istegne i pokuša da ozbiljnije plasira tu giljotinu. Vidimo i na usporenom snimku fenomenalni head kick, dobro je to primio Vukoje, onda pokušaj leteće kolena u stilu dobro poznati K1 boraca. A ovo su momenti u kojima je dominirao Vukoje. Tu je pokazivao svu svoju superiornost u parteru. Dosta zanimljiva prva runda, moramo priznati. Kada gledamo čiste udarce koji su bili plasirani u prednosti, Vukoje Stešević imao je dobar head kick. Imao je pokušaj leteće kolena koji duše nije našao svoj put do kraja, ali naravno kada gledamo kontrolu protivnika, dominaciju, pokušaje, završnica, ipak je bio dominantni Vukoje Stešević. Videli smo da je probao rear naked choke, zatim se našao u full mount poziciji, naprosto dominirao je većem delu runde u parteru. Kako su to sudije videle, to je već na njima, ali sudeći po temperamentu ova dva borca, teško da ćemo vidjeti sudijsku odluku. Vreme je za drugu rundu. Prvu rundu je dobro započeo Emir. Odmeravanje protivnika, da li ćemo vidjeti još neki dosta brz head kick.
Pokušaj spinning back fista, međutim sjajna eskivaža, odlično to koristi Vukoje Stešević da prevede borbu ponovo u parter. I ponovo uspeva, doduše ne potpuno, da uzme leđa. Emir je, vidi se, dosta fizički jak momak, možda nema potpuno školsku borbu u parteru, ali zato svim svojim instinktima on uspeva da se odbrani. Za sada mu to polazi za rukom. Vukoje ponovo strpljivo pokušava da pređe iz te side kontrole u full mount poziciju. Sjajno se okreće sada i Emir. Ponovo pokušava Vukoje i sada je uspio da dođe u full mount poziciju. Sada i sproluje, odnosno razvlači potpuno Emira. Dosta snažna baza u ovom trenutku. Teško će se iz ovoga izvući, međutim uspa nekako da se okrene Emir, ali opasnost kada se branite, odnosno pokušate da se izvučete iz full mount pozicije upravo što ukoliko se zarotirate ostavljate leđa i iskusni takmičari to često koriste da pokušaju rear naked choke, što je uradio u prvoj rundi Vukoje. Borba u parteru je nešto što potpuno odgovara Vukoju, dok mislim da to dosta zamara sa druge strane Emira. Naime, ljudi koji nemaju toliko iskustva u parteru vrlo brzo se zamaraju ukoliko moraju dugo vremena da se brane. Kreće sa udarcima, dosta strpljivo Vukoje. Još malo ostalo do kraja runde, međutim kreće s udarcima. Da li vidimo sada i nebranjene udarce? 1, 2, 3 nebranjena udarca, vrlo brzo smo prekidaju u posljednjim sekundama. Dušan Đakić je prekinuo borbu. Kakva samo završnica, pobjeda tehničkim nokautom Vukoje Steševića. Par sekundi je samo delilo Emira Hadžimujevića do kraja runde, međutim ipak smo vidjeli završnicu već na otvaranju Tesla Challengera. Ovo je bio kobni pokušaj spinning back fista. Iskoristio je to Vukoje da prevede borbu u parter i na kraju vidjeli ste kako se završilo. Večer je Vukoje Stešević. Sportski pozdrav na kraju, to je ono što je najbitnije u celoj ovoj priči. Ovo je zaista bio dobar meč. Emir te iznenadio jako dobrim kikovima na početku, pokušao si neko gušenje, nije uspelo. Dečko je zaista talentovan. Kako ti ocenjuješ ovaj meč? Odličan meč. Što bi se zahvalim protivniku, odličan meč. Nisam očekivao ovako dobro u parteru, ali svaka čast. Šta kažem, hvala svima što ste došli. Pozdravim moje drugare. Hvala puno. I naravno najviše zahvalnost dugujem Jovi i Saletu, mojim trenerima, posebno mom treneru Jovanu Milićeviću. Hvala Jovo za sve. Hvala Vukoje. Emire, jako dobro si se borio. Pokazao si veoma dobru odlučnost u stand-upu, zapretio si par puta, vadio si se dobro u parteru. Kako ti ocenjuješ ovaj meč? Šta je došlo do toga da izgubiš? Možda moja nespremnost, nisam baš fizički pripremljen, ali ovo sigurno nije kraj, ja mnogo više i mnogo bolje. Hvala publici u svakom slučaju. Sjajno izdanje, veliki sportski duh Emira Hadžimujevića, nadamo se da ćemo ga ponovo gledati, veliki potencijal leži u njemu, a mi sa nestrpljenjem očekujemo i drugu borbu večeras.